Baliaulah Datuak Paduko Sati. Parintahlah Datuak, Ustaz. Sungguahlah Datuak nan taimbau dek ambo di muko lah Datuak nan barampek, sungguahlah Datuak nan barampek barang sado. Dek tuanku lah sabagai guru, dek tuan panito sabagai alim, baiak di rapek nan bakapalo, adaik nan mudo nan bakato. Salirik bando di tapi, saliriang bando di tangah, baiak nan disuruik atok di tanah, lantai nan dilipa dindiang, isi saedaran rumah nangko, tampek ambo mambelakang. Sakali ambo maimbau sapatah rundiangan nan lalu, walau Datuak surang nan taimbau dek ambo, batin dek adaik kasamonyo. Mangana batin ka nan rapek, unjuak jo sambah ka nan banyak, sambah sujuik salam tasimpuah, ibaraik muka jo piawai naraco duduak maimbau. Indak basibak jo basisiah, bukan baimbau jo babateh, arati jo bana ketek nan indak tasabuik namo, gadang nan indak tapuji gala. Sambah data sambah ambo kabake Datuak, ambo mamulangkan sambah sapatah. Apolah nan ka dipulangkan kabake Datuak nan bak pituah Datuak juo. Tanah puyuah di dalam samak, silayu ateh rangkiang, mati dikarek bio-bio. Ambo tasuruah dek Datuak sarato niniak dengan mamak, adaik bajo ka tangkiliang, taganti deta nan balemo. Guru ka padang data, dapek lah ruso balang kaki, kanduang ruso gelang-gelang, hari nan sadang tangah ari, makanan anak rajo-rajo. Lai baguru ka palang aja, nan bak bungo kambang ka jadi, kok dicaliak surek-surek lah ilang di jalan, guru-guru lah mati, tamaik bicaro ka dalam. Kan ka tayo aka cambai, pucuak digago urang patangkan, bukannyo ambo cadiak pandai, kato pusako lah sambah. Kain pelang ragi katupek, tanunan putih dari pakai, dibilang sajo sado nan dapek, nan tingga untuak nan nan pandai. Sidorong manggali lembah, mamakai baluduak ambun, kok tadorong ambo manyambah, sakali gawa bairu ambun. Tagak dek imbau nan sakali, dek awa kato nan sapatah, salam tajelo di nan rapek, rundiang tatabua di nan banyak, sambah di Datuak ditimbokkan. Bana bak andai kato bidan, dek andai pusako lamo, dek toniang barih di batu, dek barih cupak di bantang, jikok basiang di nan tumbuah, lai manimbang di nan ado, tumbuah sarupo. Kalalawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tarabiah, kok gawa mintak ditimbang, ruso ampun nan. Mangko iyo cawan, iyo labu dibalah, ampang ladang dibalah, di mano dilatakkan, tantu di paran nan kaduo. Datuak iyo tuan, tu iyo ragu lah mato dek mamandang, sambah di mano ditujukan, tantu di Datuak nan kaduo. Ampun baribu kali ampun, ampun sagalo niniak mamak nan bak baringin di tangah padang, urek di tampek nan baselo, batang di tampek nan basanda, daun di tampek nan balingua. Dahanyo tampek nan bagantuang, gantuangan cupak nan duo. Partamo cupak usali, nan kaduo cupak buatan. Sajak lai, tajam pun lai, tagak di bawah manyampaikan, adat lai, sarak pun lai, tagak di awak mamakaikan. Dek adat babuah sentak, kok sarak babuah mati, jaranglah urang ka maungkai rasio di urang nan bapunyo. Urang Padang mamunta banang, dipunta-punta, dilipek-lipek, lalu dipatibo. Kok dirantang rundiang nan mapanjang, elok dipunta nan jo singkek, singkek sakiro ka paguno. Manyo sakiro ka paguno, adaik sabuang bajuaro, adaik kapa bajurumudi, adaik alek barajo janang. Manyo adaik sabuang bajuaro, tahu jo tuah sisiak ayam, tahu jo taji ka mamulang, tahu jo taruah nan ka maelo, tahu jo lago nan ka manang. Manyo adaik kapa bajurumudi, tahu jo angin ka baserok, tahu jo ombak ka basabuang, tahu jo pasang turun naiak, ingek jo kapa nan ka karam. Manyo adaik alek nan barajo janang, tahu jo iriang dengan geliang, tahu jo cakah dengan kaik, tahu jo bayang kato sampai. Lah disuruah si Rajo Janang nan capek kaki, nan ringan tangan, capek kaki indak manaruang, ringan tangan indak mamacah. Manatiang ka ruang tangah, pandai maagak jo maagiahkan, tahu jo garak dengan raso. Pandang nan jauah lah dilayangkan, pandang nan dakek lah ditukiakkan, lah raso salamaik samparono. Alah salamaik samparono, tibolah titah bakeh Datuak nan bak pituah Datuak juo. Ka sawah ka tapi gunuang, batang padi jolong babungo, kok banitahan mintak Datuak junjuang, sado rasaki batarimo. Kapitiang batali banang, urang bari bajambo suto, sungguahlah sampai dek panatiangan si Rajo Janang ka hadapan kito nan basamo. Bako tantang hidangan nan ka tangah nangko. Kok nasinyo bamakan, aianyo baminum, sakian sajo mah Datuak Paduko Sati. Alah sampai dek Datuak, Ustaz. Bilang alah mah, Gusti. Dek gunuang tatapan kabuik, di sungai jalo bamain. Ka padang manantang tanah, ka rimbo bakarek. Tabiang ditimpiak dengan janji, rimbo dialah. Tagak surang babulati, tagak basamo mampayo. Lamak kato lega babunyi, lamak siriah lega carano. Samantaro ambo malegakan mancari kato nan sabuah, bana nan sabuah. Kato dibalah dalam barih, bana disimpan jalin baru. Sipek mananti balah janji. Tanamlah pinang di alahan, ditabang anak saruaso. Mananti Datuak jo karelaan, baiyo kami samantaro ma, Datuak Mangko Ustaz. Sampai di pasti. Bilanglah, Mangko Ustaz. Alah-alah batang paku, batang padi bamiang pulo, insya Allah baiak lai tu, hati kami lah sanang pulo ma, Datuak Mangko Ustaz. Baliau Datuak, Datuak Rajo Aceh. Dek Datuak lah musik jalo kumpulan. Ditinggikan sarantiang, didahulukan sarantiang. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek batanyo. Ka panuruik alua nan, ka panampuah jalan nan. Kok kusuik ka manyalasaikan, kalau ka manyalasaikan. Kok nyampang kusuik di dalam kampuang, utang dek Datuak manyalasaikan. Kok nyampang karuah di dalam korong, utang dek Datuak manjadi. Jo sambah Datuak ambo jalang, daripado siang bari-bari, daripado malam bari, lah dipati ditarimo hidangan ambo Datuak. Indak dikuah ambo sabatang kato ma, Datuak Rajo Aceh. Bilanglah ma, Datuak Rajo Aceh. Lah sampai di Datuak. Mandanga pituah dari Datuak, sanang baraso ati kami sajo di dalam. Apo ka sabab? Ambo pulang, bari ka balabeh, sudah rundiang kasai ma, Datuak Rajo Aceh. Iyolah, manitah pulo silang sipangka kayu nan panitahan baliau tantang hidangan nan ka tanganan, nasi ka makan, aia baminum, ka bamano ka Tuan di dalam. Ditarimo di dalam. Baliau Datuak nan badosan. Iyo, apo kami tu, Gusti? Sambah sulik, salam diangkek, salam diangkek. Lahia kapado Datuak surang, batin madok ka nan rapek, sambah kapado niniak mamak, sampai ka kaum jo famili, sarato urang banyak nan lah hadir. Dipabanyak rela jo ampun, ditaguhi salam jo maaf. Maaf dimintak ka panghulu, ampun disarahkan kapado Allah, titah disarahkan kapado Nabi, sambah Nabi. Nan bak pituah Datuak, a nan ka jadi. Ka sawah ka tapi gunuang, batang padi jolong babungo, kok panitahan pindak kami, ujung saudara kami pindak kita. Kapitiang batali banang, urang bari bajambo suku, lah sampai pinatingan si Rajo Janang. Kain salendang tanun kampah, ruti nan urang tigo batua, pasa Padang Parandangan, batu tapi. Edangan sudah Datuak antarkan, lampu dicerek alah tatabua, janang lah tagak main kontan, urang nak Datuak. Tantang idangan nan ka makanan, kok nasi bamakan, aia baminum, kan baitu kato Datuak. Bana. Dek kami sabananyo. Lah kami ambiak rundiang di bayo, kami ambiak kato. Kok bulek lah buliah dipinjamkan, kok pipih lah buliah. Akan tatapi, basuo nan bak pituah Datuak, a nan ka jadi. Manaki ka limau manih, manurun ka muko. Lah Datuak anta jo mulik nan manih, kami tarimo jo ati nan suko ma, Datuak nan Ustaz. Sampai jo Datuak nan Gusti. Bilanglah ma Datuak nan Ustaz. Yo nampak pituah Datuak juo, bilah-bilah nan dahulu, balantai papan durian, bacamin taruih ka barando. Bismillah, baco dulu, alhamdulillah, kemudian Allahumma barik lana, jan sampai lupo urang pasti. Insya Allah, baiak ma Datuak nan Ustaz. Baiak urang manabang, kami tabang dari pangka, ma, pasti. Kami sisiak tujuan ma Datuak nan Ustaz. Bang, sisiak juo, ma, pasti. Iyo, baitu nak ma Datuak Ustaz. Wah, apo nan ka dipulangkan kabake Datuak nan bak dua Datuak? Mako dirapekkan lah niniak jo mamak, surang sumando, surang di baruo, ka rumah tanggo nangko. Bila mamakai sacaro adat, dengan sapanjang jalan banyak dek nan dirantangkan dek sagalo Datuak itu ka dalam nagari. Dirantang panjang dikambang leba, nan indak lapuak dek ujan, nan indak lakar dek paneh, adiak-adiak. Aratinyo bana pihak jo diri si urang rumah si Anton, anak kamanakan Datuak Pangulu Sati, baduo jo Amak Malih, anak kamanakan Datuak Kalini. Nan bak pituah Datuak juo, di ma rantiang dipatah, sinan aia disauak, di ma bumi dipijak, sinan langik. Kok tabang nak batumpu, iyo nak mancakam, iyo mancakam ka bawah payuang Datuak Rajo Anjing. Iyo nan tak ditarimo mah, sakian tu mah, Datuak Kusti. Lah sampai Datuak Nangkodo Sutan. Bilang alah mah, Kusti. Mananti sama Nangkodo Sutan, sapatah kato nak kami ambiak, rundiang jo baiyo sabalah kaliak, karano kito lai duduak batigo sarato jo niniak mamak mah, Nangkodo Sutan. Baik, baik, itulah, Kusti. Bana sabari lai mah Datuak, karano hari kini hari Jumaik, sakalian arwah nan tuo nan mancancang, nan malatiah gadang ketek. Baiak nan ilang di lauik, ilang di darek, ilang di luak jo galanggang, ilang di rambun batang asai, di mano-mano inyo batampuah, kok dikubua di lapangkan Allah, kok dikirik di lapangkan Allah, kok didoakan Allah. Itulah. Bak kok tantang anak cucu baliau nan tingga, baumua panjang, barasaki murah, kok iduik dalam baramal, kok mati dalam bariman, saciok juo lah inyo nan baayam, sadantiang nan bapasi. Baiyo sarang kuah dayuang, kamudian satulak kalah, saiyo sakato juo lah inyo andaknyo kito doakan kapado Allah. Itulah. Bak kok ado bala nan diturunkan Tuhan ka dalam nagari kito nangko, batuka juo lampu rahmat di umat, andaknyo bala pulang tantang kalian. Kito doakan kapado Allah. Itulah. Bak kok ado urang nan bacikik salah ka ateh rumah tanggo nangko, baiak lahia maupun batin, nan artinyo ka nan bana, kok nan biso tawa, nan sajauah nan tapek sakian. Ado nan manolong jo bareh nan bak sacupak, ado nan manolong jo kayu nan bak sakambiang, atau jo jariah payah sajo. Dapek juo lah inyo kalimpahan barakaik doa nan ka kito baco, andaknyo kito doakan. Nah, itu sajo kawan nan dapek nyo mah, Datuak. Sentiang mobil. Allah, Allah. Tantang kaua nan Datuak pasang, lah Datuak bilang dari awal sampai ka akhir. Kok kurang indak kato, kok sentiang indak kato. Itu sajo nan ka kito lanjuik, tinggi cadiak amba gadang. Sawah aua rimbo jilatang, urang ramah di tapi aia. Kok kaua lah sudah Datuak pasang, doa Fatihah ka baiyo mah, Ustaz. Urang siap mandoa, rela jamaah babari mah, Ustaz. Alun, ado sabuah-sabuah.